Tura me juɔr mac, gurë ma liap, ku patuk ba yuɔp ku bul, ba bï jaŋ guëër. Bul aye cɔl aliɛc Bor, bul dɛ̈ ŋö Pathuyith aliɛc Bor. Tura juɔr mac, gurë ma liap, ku patuk ba yuɔp ku bul, ba bï jaŋ guëër. Bul aye cɔl aliɛc Bor, bul dɛ̈ ŋö Pathuyith aliɛc Bor. Tura me juɔr mac, gurë ma liap, ku patuk ba yuɔp ku bul, ba bï jaŋ guëër. Bul aye cɔl aliɛc. Nyadur ke wek akut adhɛŋ wa nɛ̈k yen ca rɔt gäm. Ka bäk ye muɔr adhuk muɔr anyaŋ yara. Nyadur ke wek akut adhɛŋ wa nɛ̈k yen ca rɔt gäm. Ajodan bï la yuɛɛr wa nɛ̈kda ee, bä la la mada tɛ̈n de wok ruök pan col. Ade wok nɔ̈k, tɛ̈n de ka cï rɔt diɛɛr baai. Yan wok ya dhɔ̈l. Bä la mada tɛ̈n de wok ruök pan col. Ade wok nɔ̈k, tɛ̈n de ka cï rɔt diɛɛr baai. Ee wut baai buɔl wen wen. Bï ca tem toc. Wun ake buɔl malɛu dït. Bï ca tem toc. Warol dït ca cua toc. Toc ŋer wɛ̈t acie le. Ee tïŋ aliɛɛr abël kuai. Cuai dhiam dhiam akure. Rɔt dït ca cuai toc. Toc ŋer wɛ̈t acie le. Tïŋ aliɛɛr abël kuai. Cuai dhiam dhiam akure. Ee wut baai buɔl wen wen. Bï ca tem toc. Wun ake buɔl malɛu dït. Bï ca tem toc. Warol dït ca cua toc. Toc ŋer wɛ̈t acie le. Tïŋ aliɛɛr abël kuai. Cuai dhiam dhiam akure. Rɔt dït ca cuai toc, toc ŋer wɛ̈t acie le. Tïŋ aliɛɛr abël kuai. Cuai dhiam dhiam akure. Wɛ̈t ë na cïn dɔ̈k bɛ̈ɛ̈r yak. Wɛ̈t ë yuɔu dai. Awɔ jɛ ni rore. Wɛ̈t ë yuɔu dai. Dɛn na cïn dɔ̈k bɛ̈ɛ̈r yak. Wɛ̈t ë yuɔu dai. Wɔ cïn ni ror wun dam ayɛn ë. Wɔ cïn ni ror wun dam ayɛn ë. Rathii të yuɔu dai. Wɔ cïn ni ror wun dam ayɛn ë. Wɔ ni ror wun dam ayɛn ë. Rathii të yuɔu dai. Ajɛl ë të. Yuɔu dai. Rathii të. Yuɔu dai. Ajɛl ë të. Yuɔu dai. Wɔ cïn ni rore. Wɛ̈t ë yuɔu dai. Dɛn na cïn dɔ̈k bɛ̈ɛ̈r yak. Wɛ̈t ë. Wɔ cïn ni ror wun dam ayɛn ë. Wɔ ni ror wun dam ayɛn ë. Rathii të yuɔu dai. Wɔ cïn ni ror wun dam ayɛn ë. Wɔ ni ror wun dam ayɛn ë. Rathii të yuɔu dai. Ajɛl ë të. Yuɔu dai. Rathii të. Yuɔu dai. Ajɛl ë të. Ba jɔ ya tëk ya loi ba keer bï deŋ tuɛny awun diɛ̈. Ba nyin jɔ acï piu lɔk piu ka puc, ama nyin jɔ atuk cak jol piny li. Wa ku dek mɔr jɔ ka wala ka thar mer nyɔk raan dia bɔ juet, ba jɔ ya thɛi rɔt cïn. Ya tëk ya loi ba keer bï deŋ tuɛny awun diɛ̈. Ba nyin jɔ acï piu lɔk piu ka puc, ama nyin jɔ atuk cak jol piny li. Wa ku dek mɔr jɔ ka wala ka thar mer nyɔk raan dia bɔ juet, ba jɔ ya thɛi rɔt. Wa ku dek mɔr jɔ ka wala ka thar mer nyɔk raan dia bɔ juet, ba jɔ ya thɛi rɔt. Ya dɔ loi ma keer bï deŋ tuɛny awun diɛ̈. Ba nyin jɔ acï piu lɔk piu ka puc, ama nyin jɔ atuk cak jol piny li. Wa ku dek mɔr jɔ ka wala ka thar mer nyɔk raan dia bɔ juet, ba jɔ ya thɛi rɔt. Oh, we bara dɛny ye keke. Ba guada ca wel bɛ ye bai Bor. Padak ayet lëm lueel. Oh, we bara dɛny ye keke. Ba guada ca wel bɛ ye bai Bor. Padak ayet lëm lueel. Padak ye cɔl Abɔdit Maŋaar. Yen ke pan yen lëm lueel. Oh, we cɔl Abɔdit Mayal Awut. Yen ke pan yen lëm lueel. Padak ye cɔl Abɔdit Maŋaar. Yen ke pan yen lëm lueel. Oh, we bara dɛny ye keke. Ba guada ca wel bɛ ye bai Bor. Padak ayen lëm lueel. Oh, we bara dɛny ye dïndït. Ba guada ca wel bɛ ye bai Bor. Padak ayen lëm lueel. Padak ye cɔl Abɔdit Maŋaar. Yen ke pan yen lëm lueel. Oh, we cɔl Abɔdit Mayal Awut. Yen ke pan yen lëm lueel. Padak ye cɔl Abɔdit Maŋaar. Yen ke pan yen lëm lueel. thiääk, awun ë kuc ɛn kɔ̈t kɔc riɛɛcdiɛ̈ yic. Ai wo de ke ta piɔ̈u ke kɔc kuëë mac diäär. O, ai wo, wadhie wo pan piääk ë jï kuëë mac diäär wuɔ̈r gɔ̈k. Kɔn nyan bï juël anyaar akɔc mabiöör ë waŋ, bï la kat bï nyiëë thoŋ de thiik. Raan tɔ̈ thoŋ ë jëŋ ë yo, jël ya yen diäär ma wun diɛt. Raan nyan bï juël anyaar. Bï juël anyaar akɔc mabiöör ë waŋ, bï la kat bï nyiëë thoŋ de thiik. Raan tɔ̈ thoŋ ë yo, jël ya yen diäär ma wun diɛt jɔŋ ba. Kɔn nyan bï juël anyaar. Ai wo de ke ta piɔ̈u ke kɔc kuëë mac diäär. Ai wo de ke ta piɔ̈u ke kɔc kuëë mac diäär. O, ka wo, wodhie wo pan piääk ë jï kuëë mac diäär wɔ le cuk. Kɔn nyan bï juël anyaar akɔc mabiöör ë waŋ tol bï la kat ku nyiëë thoŋ de thiik. Yara tiam thoŋ ë jëŋ ë yo, bï jël ya yen diäär ma wun. Kɔn nyan bï juël anyaar. Nyan bï juël anyaar akɔc mabiöör ë waŋ tol bï la kat ku nyiëë thoŋ de thiik. Yara tiam thoŋ ë jëŋ ë yo, bï jël ya yen diäär ma wun de jɔŋ ba. Kɔn nyan bï juël anyaar. Akoyo Manyan Deŋ Atɔc ma wut abï kɔl biɔŋ de diäär. Aye, kɔc bän abï luɔi. O, wën lim Meri. Kɔc bän abï luɔi. O, wën lim Meri. O, wun akɔn arɔi alam athiɛɛr wurɔ wei. Yeah. piɛŋ tuŋ ë rɔt. Alol nyan amar ɛn cï riɛi remdiɛ̈, ɛn cï mɛ̈ɛ̈r baai piɛŋ tuŋ ë rɔt. Alol nyan amar ɛn cï riɛi remdiɛ̈, ɛn cï mɛ̈ɛ̈r baai piɛŋ tuŋ ë rɔt. Aye. Thank you. nɔm piny riɛl. Mageer acï nɔm piny nɔm ageer ku maktam de thiɛɛth. Ani ka cï juan ma ya wut, ka nye pa diɛɛr ku ba yuɛl. Ai jam wala tu jaja. Aku duɔrɛ wai ka la rial ma ni de media. Aku ye kɔn nɔr bai de, ageer acï buga. Ani ka cï juan ma ya wut, ka nye pa diɛɛr ku ba yuɛl. Ai jam wala tu jaja. Aku duɔrɛ wai ka la rial ma ni de media. Aku ye kɔn nɔr bai de, ageer acï buga. Ani ka cï juan ma ya wut, ka nye pa diɛɛr ku ba yuɛl. Ai jam wala tu jaja. Aku duɔrɛ wai ka la rial ma ni de media. Aku ye kɔn nɔr bai de, ageer acï buga. Ye markaz Jonglei, markaz Jonglei, ye raan ë ler ë Juba. Ibi jal rin ke wun kɔŋ, rin kuɔn ai ka ke bai, ben duɔ̈t biur yen ë bɛ̈nydïïtda. Jal awɔ yen ë bɛ̈nydïïtda. Ye markaz Jonglei, markaz Jonglei, ye raan ë ler ë Madiŋ. Ibi jal rin ke wun kɔŋ, rin kuɔn ai ka ke bai, ben duɔ̈t biur yen ë bɛ̈nydïïtda. Jal awɔ yen ë bɛ̈nydïïtda. Panda rac ë jɔ bï wa biël wël maŋare. Panda ni duɔ̈t ë cuk ë rit bai ka ŋaŋ numi. Panda rac ë jɔ bï wa biël wël maŋare. Panda ni duɔ̈t ë cuk ë rit bai ka ŋaŋ numi. Wai bai ka ŋaŋ numi. Panda. Good evening, everybody. Ë raan jam ë cɔl Akuɔl Bakër Ala. An nyan Kɔŋɔr, apiɔlic pan Yuɔr. Nyankura, my sister, and I'm very honored tonight to be MC nɔŋ wek. Just a few things ka ba ka luel before we get started. We have the restrooms out at 10, to your right and left. Yeah, and I just want to start by saying I'm so happy for today. Not only is Nyankur my cousin, but Joki Adenga Ruakani and Long Balek on my grandma's side. So this is like a family affair for me. I'm very happy. But I'll hand it over to Kama and Kwa. They can get started. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ bï lɔ diu math, but thuëi akɔɔr bï ke lɛɛr bï, can piny ë wada. Ë table kë. So, akɔɔr bï ke lɛɛr bï, can agɔn ë të nyuc kɔ̈k kɔ̈k. So, kuɛi na bï minute gam math, ba dɔc, këdäŋ, we use. Aran kääc tën an cɔl Deŋ Jɔŋ Ayi. Deŋ Jɔŋ Ayi ni Jɔk, an mɔny Juet, an mɔny Jaŋdor. An abɔ̈ në Queensland. Yï kɔɔr buk looi ke wɔ ŋoot wɔ kën gɔl. Wɔ ke kɔɔr abun, can bï wɔ bless before kën wɔ gɔl, ke bï wɔ nɔŋ abun tɔ̈. Please, ke an raan yar, an nɔŋ raan tɔ̈ ke abun ba në wek kɔ̈k, ba ëtën. Good James, aluel ayï looi. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Abuk them buk la diu, ku buk Nhialic buk cɔɔl në wɔ yiic. Acan ëkööl ë kööl piɛth. Yecu Kërtho we gɔl kaken ke gäi aake gɔl keek në thiik, në Kana de Galili. Yen ë thiik ayen aake piɛth nɔŋ Kërthianoi kedhie. Can bɛ̈i ë Nhialic ke ke tuɔ̈m nïïm, yen ke kɔc thieei në tök. Yen acï lueel akën abï ŋɛk man, ku wun, ku mïthëkɔcken ya waan, ku jiël leer ba lɔŋdɛ. Yen kek loi rɔt ye man käu. So wɔ jam, ku wɔ ye kuɛɛt wääc, wɔ ye kuɛɛt tök në thiik, rin ke Bɛ̈nydït. Lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n, wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn cuk leec. Yïn man cï wɔ gël wën aköl, ku guut en cie man käu yïn Bɛ̈nydït. Kë piath ëbɛ̈n yïn Nhialic, ayïn ke yen miaac. Yen wɔ läŋ në ye ruɔn yïn Bɛ̈nydït. Ba mïth cï wɔ kuöör nïïm në ye man käu, ba keek yen athiɛɛi, ku ba ye thïŋ yïn Nhialic ba thiëëi, në jɔ̈ɔ̈k bï wɔ jɔk kenë, agut en të bï thiik, ku be la thök thïn yïn Bɛ̈nydït. Process ke thiik ka mec cï Nhialic. Ku yïn ë tök rïr, yïn ka lë ba kɔc thiëëc. Wɔ cï ke nïïm mat, ku cï röt nhiaar. Yen wɔ cï röt tääu nïïm cï rït bɛ̈ny, ku pol apiɛth ë man kau. Ku kut en tham bï wɔ thiëëc ke nyalë, kë cïn kë bï raan yök ku bɛ̈ny. Kɔc cɔk ya cak tääu në cïn, acak tääu në jël wïc. Kɔc bï bɛ̈n, kɔc tɔ̈ ɣööt ënë, kɔc bï daai bï yadɛ̈, nhiaar ye kënë bɛ̈ny. Kɔc kedhie, bï naŋ miɛt piɔ̈u ye mat kau, rin wäär rin kedhie rin kun Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ke ŋoot kɛn guɔ gam të nɔŋ kaman, ke an bï kɔn thök. Ba introduction kɔn cä looi. Ku ba bɛn gam lɔŋ në kaman. Bï introduction dɛn jal looi, ku bï jam rɔt gɔl. Ca lueel në luel, an mɔny Juet. Kuac bɛn ëkööl ë jalë. Juet Jaŋdor, Jɔŋ Deŋ Yaŋ Jɔk, yen ke wɔ kuɔɔr nïïm ëköölë, en nyan Kuer Bul Duɔm, wut ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r Tui, an Yuɔl. More detail aba ke kɔɔr, kɔc bï luui bï before that, ɣɛn ku jël Ajɔŋ ayï, ë lɔŋ de kɔɔr dït alë. Na cï introduction bɛ̈n, ke raan bï luui lɔŋ de youth, raan cɔl Mabiur Jɔŋ ayï. So, yen ka ba yen mic, can bï lɔŋ de röt thiëc dɔm, ke ka bï jam kɔn looi, can jam ë yïrou ëköölë. Jam de nyïïr thii, ku jël a nyïïr diäär. Now, the first chance, acï cu yen nyïïr thii, ku jël a röt thii. So, ke ka bɛ̈n, wɔ cï gäu, yen acï wɔ jam marriage. Man, jam abï cï. So, an bï raan wɔ bɛ̈n juëër, kë tɔ̈ wɔ tënë köölë, yen ka ba cɔɔl Deŋ Dɔ̈ɔ̈r Deŋ, Uncle Deŋ Dɔ̈ɔ̈r. Atɔ̈ ke yïn bɛ̈n, ba introduction ba bɛ̈n looi. Ee yen apiɛth wek kɔc cï bɛ̈n në man kau, wek cak muɔ̈ɔ̈th, ku wek cak leec të ye bɛ̈n cï wek bɛ̈n. Na piɛŋ ke ɣɛn, ke gut ɛn rɔt yök cï ɣɛn koor. Ɛn cɔl Deŋ Dɔ̈ɔ̈r Deŋ, ɛn mɛnh Juëër. Në Juëër tic, ke ɛn mɛnh paan cɔl Jaŋdor. Alɛɛc adhuɔ̈k wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r në atim cï yen wɔɔk në man thëi. Ben wɔ, bï wɔ rëër thïn, we cuk leec. Atiɔ̈u ë juëër wɔɔk ë kucku. An cï bï gääu, an bï kë tɔ̈u wɔ thïn, aban lɔŋ tëtït aba lueel, kë tɔ̈u wɔ thïn ë këpiɛth, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Ë göl ruääi, ku ruääi yen ka tɔ̈u wɔ tënë, kedhie. Ɛn ë bɔ̈ paan ë Western Australia, kɔc juëc ke wek akuc ɛn, ku an cie dac bɛ̈n ënë. Wek kuɔ̈c keek, kɔc juëc akuɔ̈c keek, agut cï tiŋ thiɛk wën ë 1 month acä nyic. But ë ye röt yen ka cä kan yök, but akën kan tïŋ guɔ̈p. Kë ba lueel, ee kë tɔ̈u wɔ thïn ë ye köölë. Kë cï wɔ kuɔ̈n nïïm ëköölë, ee këde Jɔŋ Deŋ Yak Jɔk. Jɔŋ Deŋ Yak, ee mɛnh Juëër. Paan ë Jalë, ku në Juëër yic ke ke mɛnh ë Jaŋdor. Në kuat yic ke ke wën 1 month. Ku kuarda ee cɔl Jɔŋ Ayic. Yen ë Jɔk ë bɔ̈ ë kuan cɔl Yaŋ Jɔŋ Ayic. Ku an ë bɔ̈ bei në kuan cɔl Kuc Jɔŋ Ayic. Ku Deŋ Jɔŋ man ë nhiam ë bɔ̈ bei paan cɔl Kon Jɔŋ Ayic. Yak yen ke luɔk ku kuar. Ku jɔl kun ke kɔk jël bɛ̈n ke ye Deŋ Jɔŋ man jam tënë. Ku wɔ ka ku raan tök, tiŋ cɔl Akuɔl yen Nyɔŋ, nhial na tëër yen ke dhil wɔ. Kë ba lueel, ee këpiɛth, tɔŋ raan cï bɛ̈n në ye köölë, ee kë ye cɔl introduction në ruääi, göl de ruääi. Acän käŋ abuk ë duɔ̈r athiäk cï kakuɔn wäär, ku ka buk ë duɔ̈r alooi cï ka paan cï a civilized, paan cïn rɛ̈ɛ̈r tëtök. So, wɔɔk ëbɛ̈n wɔk ë kuc röt. Ku rem ë runë amit gup. Ai röt tïŋ, ku leŋkï telephone yic, abï röt piŋ, ku jalkï bï lɛ̈k kɔc. Ka juëc acï cï kakuɔn wäär, ka juëc ayek ke thöl telephone yic, ku dhiac ayek ke piɛth abï wɔ deer. So, Jɔŋ Deŋ Yak në ruɔ̈n cï lɔ wäär ke rou, ke ɣɛn yɔ̈ɔ̈k, ku lueel uncle, mɛnh nhiaar aca yök. Wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, na piölic, an cï mɛnh raan cɔl Bul Duum, anhiaar buk wɔ la tueŋ wän yen ë pïïr. Raan rɛ̈ɛ̈r kën yen ëtënë, en ye mänh ë cɔl Jɔŋ Kun Ayic. Cï bï lɛ̈k kɛn, this is the right choice, në cï Jɔŋ looi. Kën acuk nhiaar ke wɔ ye family, wɛ̈t ë ba tɔ̈u wɔ thïn, ku wɔ cuk agree, ku la tueŋ në yen. Wɔ cie dac tɔ̈ tök, acuk nhiaar buk bï gɔl, ke wɔ tɔ̈ thïn ëbɛ̈n. Ku kë yuku lueel në telephone yic, bï mïth thii bï thöl ë wanïïm, bï dhil lueel wɔɔk, wɔ piŋ röt ku wɔ la tueŋ. Ku na bï rɔt lëu, ë tɔŋ nyïïr kek wɔ kɔŋ wën në keek, ke buk lim, ana de ke yen wɔ kɔɔr buk ajuɛɛr de Rwanda buk cuɔɔr thok të bï rɔt lëu tɔŋ week. Yen ke kërë në ye man thɛɛi, ë buk lueel wɔɔk ke ye leŋ në telephone yic nyïïr thii. Ɣɛn wɔ kɔɔr buk ruai në week. Ku na bï rɔt lëu, ke ke yuk nhiaar buk acuɔɔr tɔŋ nyïïr ŋuɛ̈n tɔ̈ tueŋ ke miɔɔc kuɔ, ku bï thïn bï ajuɛɛr Rwanda bï cuɔɔr thok tueŋ. Kënë yen ke kërë yen ë man thɛɛi, abï wuɔ̈c kënë käŋ, ku ka nyicku, wɔ ke bɔ̈ të peei wɔdhia, kɔc juëc aake gër wäär aköl, kɔc juëc aake gër wën miäkduur, ku kɔc ke juëc aake bɔ̈ paac raat. Kënë yen ke cïn, yen ke bï rɔt ŋɛ̈i looi ya, cï kakuɔ. Kɔc cï bɛ̈n, ke dït ke kënë Jɔŋ Deŋ Yak, wut jal ë ke bɛ̈n ëbɛ̈n, yen ka tɔ̈ juëc thïn, yen ka tɔ̈ paanden nɔm thïn. Kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n ë man thëëi, ku ka kën bɛ̈n, ku cï ke piny amääth, ke panɛɛden, ë wun panɛɛi, ë Jɔŋ Deŋ Yak, ë wun nyan panɛɛi, ë Jɔŋ, ë wun aa Yak Nhial Mac, ba lɔ ke ŋɔ̈ɔ̈th jɔt. So, ku na cï apɛi, ku bɛ̈n lɔŋ röt thii, akën kɔc cï bɛ̈n, ku kɔc ŋuɛ̈n ke pali, ku ŋic bɛ̈n madït, abɛ̈n arɛ̈ɛ̈r ënë. Akë kën ke jɔ bɔ̈, ke ka cï ke kɔn luɔ̈th tɔ̈ kën, ke cï ka piɛth. But akɔ̈k, ke cï cöök ënë, ku wadaar. Ke jɔt pali ëbɛ̈n, ku jɔl a wun ë jɔt, ke cï ka bɛ̈n wuɔk, ku yen atɛ̈n. Ke wek ŋic cï nyan wään ma lueel, ku mɛn ë mel ënë, kuɔt pa bɛ̈n alaar. Ku en ke cï rɔt looi, but awɔ cä la buk pol. Ë tök, raan de bï bɛ̈n ë wɛi, ë bɛ̈n kënë wuɔɔk, ë Jɔŋ Deŋ Yak, anɔŋ wɛi cɔl Col Yak, Col Yak ë thiaak Bala, thiaak Bala wa Joŋ, raan cɔl Anyaŋ Aliɛɛr, ŋa tɔ̈ yï Makër Kuɔl, kënë Jɔŋ Mayɔm, ku jɔl a kɔ̈k, ke juɔ̈r ɣɔn kedhie, abɛ̈n ye man thëëi, yen ke të cïn ë wɛi Jɔŋ, yen ke të cïn ë thiaak cïn ë Col Yak. Raan ë cï bɛ̈n ë pakuɔnëde, panɛɛr yï Deŋ Yak, cï nyan kënë ë cɔl Ajök, Ajök ë bɔ̈ Pakïr, cɔl Ajök Majöŋ Akuŋek, atɔ̈ wän mäth Atim, Tim ë Maruf, Tim Luɛth, Tim Luɛth, ka rin juëc ë cɔl Tim Adac. Yen ke nɛ̈ɛ̈r ë Deŋ dït, ku ke bɛ̈n from Adelaide all the way, bï kërë wën wɛi, bï tiɛŋ ë piny, bï daai yen. I think ë ruɔ̈nde kënë, kɔc kɔ̈k cï dhiɛl bɛ̈n, ku na kën ke bɛ̈n, ke ka tɔ̈ dhil ke bɛ̈n, ë paan nyankënë, paan Ajöŋ Deŋ, Ajöŋ Deŋ Yak. Ajök ke thiaak wɛ̈ɛ̈r lɔŋ tï, ke thiaak ke gaar tɔŋ raan cɔl Deŋ Tony, Deŋ Toc, acɔl wënde cɔl Tony Deŋ, en ke mony Ajök. Ë kɔ̈kë, alë bï tɔ̈, akën ke bɛ̈n, ke ka bï tɔ̈ dhil, ka part ke bɛ̈n. Yen, wɔ ke kɔc ëbɛ̈n wɔdhie, wɔ ka kɔc ke jɔk. Wɔ ke cï week, acan anɔŋ nyan kuɔ̈cduɔ̈n, ke we bï këde bï tïŋ. So, ë kënë ë miɛt piɔ̈u në tɔŋ ɛn. Kë nhiɛɛr dhiɔp ëbɛ̈n, ë bï mony nyande bï tïŋ. Yen ke woŋ yï dhiɔp kan kɔɔr tueŋ. Në ye man thɛɛi, ke jɔk acï tɔ̈ kënë wuɔɔk, jɔk acï der yen kënë wuɔɔk nɔŋ të ciët, nɔŋ të tɔ̈ en thïn, but wɔ nuaan amääth, acan ë raan pei, yen ke bï dhil de looi, so anɔŋ few days yen ke lääu a year. But na cuk gɔl awɔ bï röt piŋ, ke ka buk juiir, bï jɔk bï tɔ̈ kënë wuɔɔk. Lakin wɛ̈t amät ke kïn, if na nyic, Nhial bä rɔt jɔt, Nhial en ka ye ke luut, Nhial ka dït yen, ku bï jɔk. Wɛ̈t ka wɛ̈t amɛth ke kedhia wɛ̈t wël en ke ku ka mäth ke, ku ka kë loi ke, ke kërë mäth den ke cï thök. Kënë ka be, en ke kënë bï ya ke thiin wac rɔt. Kë yï jɔk lueel, Alueel week, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r acä lɔc. Ku ka nhiaar cï man nhiaar ɛn nyan kuërku. Ke wɛ̈t cï lueel man mɔ̈r. Cï yen ke wɛ̈t cï nɛn wan ma cï lɛɛr. Ku yen ke kï nhiaar ben wät. Yen ke kë yï jɔk lueel, alueel ɣɛn an tɔ̈ wan week. Ku na ca liu ke ke looi kɔc cë, yen ke këdiɛ̈. So, ala piɔ̈u yum, ɣɛn an cï we lɔc. Yen ke kë, na ca liu ke we ca lɔc në piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n. Ë wɛ̈t piɛth, ku ke wɛ̈t nhiaar tɔŋ yen. Ɣɛn ëmë kɔc, pinyda ë cuɔl, ku ka nhiaar ku buk ca lɔc, acie bï röt tiɛɛŋ ëbɛ̈n, but ë bäny yï, ku bï kɔc röt cie gäk, yöŋ yen Jaŋdu rɔɔr, Juëër rɔɔr, Wut Bor rɔɔr, kɔc ke Jalë, yen ke ke ka juëc yen ke ke thuɔɔt. Acie ke ruëëc ëbɛ̈n, but apiɔ̈u ruëëc, ë ba ke nyï, ë jɔŋ Deŋ Yak, ë raan ë buɔt nɔm. Wek, ke ca ke leec, Nhialic ke week. Ke an bï cän gam by lɔŋ de kamaan, an wɔ Biöör Jɔk Cɔɔl, an bï lɔ nyuc, ku na cï introduction looi tɛ̈n, ke ka göl ke nyïïr ku jɔl a youth. So yïn Mabiöör Jɔk yïn bɛ̈n, yïn lɔ mai löm, ku cän ë lɔ lɔŋ de kamaan, na cï thök, ke ka ba jam ɛn gɔl. Thank you. Raan bï bɛ̈n bï introduction bï gam Abul Kuër Deŋ. She's gonna come and introduce ku bï rual lueel ya Deŋ. Wek kamaan, wek ca ke be muɔ̈ɔ̈th wedhie. Rinkiɛn cɔl Apajɔk, Apajɔk Ajɔŋ Kuur, ku abï ŋot ka lueel rin ëlë. Kë thiin jär aröt, wɔ cï ke nyuɔ̈c wek kamaan, ku paan ë kawaja. So, wɔ nɔŋ ɣän kuɔn ye wok ke lɔ. I think baŋ cuëëc ka wɔ nɔŋ amam ë röör. Ku baŋ, ku amam diäär atɔ̈ cindan cam tënë. So yen kënë yen ka luɛl ku wɔ yï daai sign. So acïn sign ca tïŋ exit in case of emergency. So akën tïŋ, lakin kënë yen ke luɛl yen ke ba bɛ̈n mat wɛ̈t wën ca kuɔ luel thok. Ee yen wek kamaan puɔth ëbën, cï guiir ɣɔn cï ye köölë, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th ëbën, ku wek ca ke luɔ̈i welcome. Jɔl lɛc Juëër kenë ruɛ̈ike ëbën, ku mäthkun, wek ca ke loor. Wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r kenë ruɛ̈ike, ku mäthke ëbën, aca ke loor ye köölë rin ke Kuër, Kuër Bul Duɔ̈ɔ̈r. Në ye köölë. Kë ba looi ye köölë, ee introduction yen ka ba looi, ku ba Kuër, Kuër Bul Duɔ̈ɔ̈r, ba guiir week tënë dhiëëth ye thïn, acan köölë, raan aye guiir, ku bï yïn ŋic, yï bɔ̈ tënɔ̈, ku yï dhiëëth wën ŋa. So, kë bän kɔn gɔl, rinkiɛn an ee cɔl Abul, Abul Kuër, Kuër Deŋ. Miöök ke baba diɛ̈ aye cɔl Kuër, Kuër Gut Abiöŋ. An, Kɔŋɔ̈ɔ̈r Abiölic, paan Alɛ, paan Yuɔ̈ɔ̈t. Ku tëde bä ɛn thïn, an, ya bɔ̈ paan Sydney, yen ka bä ɛn thïn. So, Kuër Bul Duɔ̈ɔ̈m, aba guiir week në ye köölë. Kuër aye cɔl Kuër Bul Duɔ̈ɔ̈m, ee Kɔŋɔ̈ɔ̈r Apiölic, paan Alɛ, paan Yuɔ̈ɔ̈t, cï man can en lueel. So, Kɔŋɔ̈ɔ̈r yen ee nɔm diäk, anɔŋ Biöödït, ku Apiölic, ku Padɔ̈ɔ̈r. So, Kuër Bul Duɔ̈ɔ̈m ye köölë, Apiölic në ye köölë. So, wok ke wɔ ya Apiölic, ke wɔ nɔŋ Palɛ, ku wɔ nɔŋ Kunyin, ku paan Ajäŋ Gɔ̈r Bek. Kuër Bul Duɔ̈ɔ̈m ë paan Ajäŋ Gɔ̈r Bek ye köölë. So, wok ke wɔ ye paan Ajäŋ Gɔ̈r Bek, wɔ nɔŋ Biöör Ajäŋ, Biöör Ajäŋ ë wän määth. So, Biöör Ajäŋ, Biöör tuŋ kën, alɛŋ thɔ̈ɔ̈r ku Bul kɔ̈k aa diäär moc. So, alɛŋ thɔ̈ɔ̈r ye köölë yen ka thiɛɛk Nhialic ye köölë. So, paan alɛŋ thɔ̈ɔ̈r wɔ tɔ̈ Kuɔl Ajäŋ kek, ku wɔ tɔ̈ Yuɔ̈t Ajäŋ, wɔ tɔ̈ Baweny Ajäŋ, ku Gɔ̈th, paan Acalai, wok aa paan alɛŋ thɔ̈ɔ̈r. Nyan thiaak ë köölë, nyan paan Yuɔ̈t Ajäŋ në ye köölë. So, paan Yuɔ̈t, paan Deŋ Ruël, paan Biöör Yuɔ̈t, yen ke tëde. So raan aye dhiëëth kɔc ke rou, wek kɔc kuɔ. Kuir Bul Duɔŋ, panɛɛrden, man aye cɔl Abäny, Abäny Mony Kuny Biöör. Ee nyan Lith Payam ya Adhiɔ̈ɔ̈k kenë Abei. So Abäny Mony Kuny Biöör, ee nyan Adhiɔ̈ɔ̈k, na Adhiɔ̈ɔ̈k ke cï ke nyan thith. Në nyan thith yic ke bä piɔ̈u, yen ka Bɛ̈nydït kënë. So, ku Nyankuir Bul Duɔŋ, wun ala nɔm diäär, diäär ke diäk. Ëmɛn ë wun ë nɔm diäär ke diäk, tiŋ tueŋ Bul Duɔŋ, ë man ë Col. So man ë Col ayuäär röt diöör paan ë Kueer. Tiŋ number 2, Benjamin Bul Duɔŋ, ë man ë Dɛ̈u. Man ë Dɛ̈u ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ee tuŋ Biöördït, në tuŋ Biöördït yic ke Payaath. So tiŋ diäk yen ajɔ wo kɔ̈ɔ̈c paande ye köölë, yen ka Bɛ̈ny Mony Kuny Biöör, yen ka thiɛk nya ye köölë. So wän Bul Duɔŋ, wo cï panɛɛrden acuk cɔɔr, wek kuɔ bï na tɔ̈ tënë kë buk looi, wo bï kɔc aa buk ke lueel, cän bï looi ku ye köölë, wo cï bï jam arëët, but na ca raan ruɔ̈ndu ku ca cɔɔr, ke piath ku ba nyuɔɔth, ana le thaar ku le tɛɛm wo ye lë, ke bï ŋic yen introduction acï looi ku ka cï nyuɔɔth. So wän Bul Duɔŋ, mama de ye cɔl Agɔp, Agɔm ë Deŋ, Deŋ ë Tɔɔr, Deŋ Yɔŋ. Ee Biöördït, në Biöördït yic ka Anyaŋ, na Anyaŋ yic ke paan Deŋ Jukuc, yen ke paanden. So ku mama Bɛ̈ny Mony Kuny Biöör, panɛɛrden Adhiɔ̈ɔ̈k. Na Adhiɔ̈ɔ̈k yic, ke panɛɛrden ee nyan thith again. Në nyan thith yic ke panɛɛrden ee Pathiɛm, man aye cɔl Acol, Acol Dɛ̈u. Yen ke panɛɛr yï mama Bɛ̈nydït kënë. So ku panɛɛr yï wun mama Bɛ̈nydït, Mony Kuny Biöör, panɛɛrden Ajuɔŋ, na Ajuɔŋ yic ke Abiɔŋ, na Abiɔŋ yic ke paan Bol. So ku wän Bul Duɔŋ, Duɔŋ Agɔ̈k Luɛɛth, panɛɛrden ee Kɔŋɔ̈ɔ̈r, në Kɔŋɔ̈ɔ̈r yic, ke panɛɛrden ee Padɔ̈ɔ̈l, në Padɔ̈ɔ̈l yic ke Kibaar. Ruɛikë, ke ka ruɛi ke cak lueel ëbën, ke ka kɛ̈ɛ̈c Nyankuir keek ëkööl raan ee riɛl në kɔc ke dhiëëth ke yen. Nyankuir athiek ke cï ye kɔc ke ye köölë, ke wek paan Nyankuir cï bɛ̈n. Ke ka kɔc ke dhiëëth yen, ku tim ye yïn kɔc ee të dhiëëth yï thïn ee të ril ëtör. So ka week, ka we ye ruɛi kuɔn cï bɛ̈n ëbën ëköölë, we cuk ke leec arëët dïïtë. Wään ɛn cï jam ɣɔn week, Nyankuir Bul Duɔŋ, aca cɔɔl ku lueel nyankäi, ɛn cïn kɔc aa cï bɛ̈n. Ku cï rɔt bɛ looi, aca leec arëët Nyankuir. So në ye köölë, ke ke wään yeku wau telephone yic, acuk jɔ bɛ̈ɛ̈i ye köölë në kɔc nïïm në ye köölë. Kë loiku ye köölë, jam nyïïr dït, ku jam nyïïr thii, ee yen ka loiku, ku yen acï wo we nïïm määr. So wo wo nyïïr dït. Okay, ɛn anɔŋ raan töŋ ca wään introduction yic, ku ee very important acan ba lueel. Ruɛi ëbën wën kek aa cak lueel, ku raan ee raan cath ke wok arëët dïïtë, ee yen ka yok jɔ nyuɔ̈ɔ̈c kɔ̈k, ku kɔc ke kuat ke raan family. So wän Bul Duɔŋ nyan kënë nyan mama de, aye cɔl Nyankiir, Nyankiir Duɔŋ. Nyankiir Duɔŋ acï thiaak ayuɛ̈th röt yɔ̈ɔ̈k paan Kueer, raan ë cɔl Kuir, Kuir Wiɛɛu, Wiɛɛu Atem. Nyande atɔ̈ baai tënë aye cɔl Ayen, Ayen Kuir, acï thiaak Samuel Kɔ̈ɔ̈th, kɔn Majöŋ Tuil. Raan alë ba luɔi mention, ku ba guiir week. So wek raan ca wään wën ë kɔc bï yiic. So wo cï jɔ bɛ̈n, we cuk ke bɛ̈i bï ye köölë. Wo bï jɔ jam, wo bï ŋɛk këde lueel. Mony nyanda yen ë pol kura, ayoku woi. Ayo wo daai yen. Ku ka cï wo bɛ bɛ̈i buk bɛ mɛ daai, ayek piɛth ye köölë cie raan bï wo jɔ ya daai arëët ë dïïtë. So wɛn an cï thiɔ̈k tënë, ba jɔ thök. So introduction da acï jɔ lɔ ya. So ku Akuɔl, ɛn acï piɔ̈u miɛt yïn, yïn Akuɔl, cä raandït aye nhiaar bï meth bï wuɔ̈ɔ̈t, cï meth bɛ̈n yï cök. Yïn, yïn Akuɔl, mɔ̈u yï cin thïn aca them, ku yïn cï kɔ̈ɔ̈c, ku wok wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët dït ë lon aba looi, yïn cuk lony ëköölë, ku aba looi apiɛth. So, wek cak muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, ku mac aca gam ë. Thank you, Kööl Jɔl, yïn ca leec arëët. Thank you, James. Adï kaman, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈n, acak loor ku wek cak muɔ̈ɔ̈th, ku kuɔn thok kedhie. Cï man de cï wek ke piŋ, Jɔŋ Deŋ Yaŋ ke introduce there. Ë cɔl Jɔŋ Deŋ Yaŋ Jɔk. Ku yen in the family, dhiëth wɔ ke Jɔk ë wäär bäär. Ë ke tɔ̈ de wär yen. So, ë kuan ë kën ke tɔ̈ de wär yen Jɔk. Ku kɔc cï bɛ̈n kedhie aa rɛ̈ɛ̈ckë ëköölë. Kë bï wɔk aca piŋ kedhie man adï ke yen jam bï ja rou man thɛi. Jam ë nyïïr thii, ku ja nyïïr dït. Ku ë nyïïr ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r kedhie, na ca dhuk paanduɔ̈n, cï thiaak ku ca la bɛ̈n, ke excuse me, cän ba yïn a cɔɔl kïn, bɛ̈n dhaba ya nyandït, ku ye nyan wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ca ka mama thain, kïn la ba cɔɔl ya tonight. So, ë kën abï tɔ̈ ya. So, sign diɛ, ke yen aca piŋ ënɛ, kë tɔ̈ wɔk ëköölë, ë thiik ke kë cɔl marriage. In African culture, cï man yï wɔ ke yen ke thiik, acie a union between the two couple. Ë families aye ke bɛ̈i on both sides, ka ye ke mat. So na ye kë Jɔk, ke nyan kën wut duɔ̈m ke rou, ë cï thök ë cuk tɔ̈ man thɛi tonight. Ke yen ë kë wën families aye ke mat, ku acï ja bɛ̈n wɔ both families from both sides, ku buk ke bï support. Kë ril thïn tɛ̈n, cï ku lɔ men ku wai kɔc wën, wai African, ë ba bï thiëc permission. Dɔŋ kɔc cï ke dhiëth kenë raan, special sign aku wai kɔc kɔɔr nyan kën buk mat dɔŋ wɔk. Can tï kenë ke bɛ̈n sign. Ë ku permission buk löm na we. Ku permission kënë ya thiëëc ënë. Ë cï wek gam. So, yen ke kë loi ku tonight. Kë nyiɛc, kënë thök kam yï Jɔk kënë nyan kën arë gam, arë piŋ, a wɔ ku families. Ë buk lɔŋ da bï nyuɔɔth cuk gam, acïn ku gam. Ke yen sign kɔc cï bɛ̈n, sign bɛ̈n kɔc ke bɔ̈ kenë Jɔk. Man thɛi. Kek bɛ̈n aa gam, a nyan kën acï gam, ku kën ala tueŋ. Ku kën abu lɔŋ cï döŋ abu ba dhiac ke piɛŋ dɔŋ kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n ë. Na luɛl atök luɛl ë nyan kën aca gam, ka luɛl ke ɣɛn atök. So abï kɔc kɔ̈k bï bɛ lueel. So, yïn, kan bï, ɛn bï ŋö lɔ Jɔk acï tɔ̈ kenë we tonight. We apologize for that. Jɔk atɔ̈ in Japan. Ë pol kura cï man de cïn e lueel. Ku na ye raan ku cïn e ke dhiac ke bɛ repeat atɔ̈ in Japan, ë pol kura Japan pan ë cɔl Niigata. Ë we muɔɔth ë lueel mat kaman cë. We, an tɔ̈ wën we in spirit, man thɛi, ca liu in person, ke kɔc tɔ̈ ke ɛn tɛ̈n ke ka ɛn, tiëŋ ke ke ɛn. So, kɛn cï jam ke këraŋ arëët, ke kɔc tɔ̈ tënë ëbɛ̈n, kɔc cï nyuc tueŋ ke, aa kɔc kääc kenë jɔk. Can jɔk ë raan raan ëbɛ̈n. Na la ke cɔɔl alë, aba ke cɔɔl, ku raan abï rɔt jɔɔr ku abï we wek, abï we muɔ̈ɔ̈th, buk jäl a tueŋ ajuɛɛrda. So raan tueŋ ba cɔɔl tënë ke mäth, ke raan, ke mäth ë jɔk, tɔ̈ kenë yen, ee ken wäl athim. Yïn ken yïn bï rɔt jɔɔr ku ba kaman, ba ke muɔ̈ɔ̈th kaman ke jɔk. Yen ka ca tïŋ. Ken wäl athim ë mony Koc. Yen ken de ku atɔ̈ kenë jɔŋ de yak. Raan number 2 bɛ̈n Ater, Ater Akec. Ater raan Tuic Mayardit. Ku amäth kenë jɔŋ de yak. So bɛ̈n tonight, ba akɔɔr ba ke tïŋ kek aa jɔk. Bï dhou cɛ liu tonight kek aa kek aa bɛ̈n. Raan dɛ̈ number 3 bɛ̈n Majöŋ Atem. Okay, Majöŋ ala bï. Raan dɛ̈ bä lɔ, Deŋ Ajaŋ. Deŋ Ajaŋ ë mony Ayual Tuic. Raan mäth kenë jɔŋ de yak. Raan dɛ̈ bɛ̈n, Apɛc, en jök. En jɔk ku acïn ke riɛl. Ku acï lɔ tonight, am kɔc, am tɔ̈ në kɛn jɔk. Aguɔkï nyic jɔk ë cï liu jɔk atɔ̈. Raan dɛ̈ bɛ̈n, en Nhial Deŋ Yak, ë mäth ë jɔk, në cï introduce dɔ̈ŋ wek. Raan tök ala bï, ku abï ja bɛ bɛ̈n alë. So, en ke lɔŋ ë jɔk kënë tonight. Ban jam. So, yïn kaman. Ba bɛ yen pursa, ba bɛ̈n. We wait later. Nyïïr dït kuɔ ka bï arusa luɔi introduce kenë bridesmaids ke, but we will give it to you, cän ba ke jam gɔl. Okay, thank you. Ku na wɔ bï jam gɔl tonight, ke, okay. Majöŋ ë bɛ̈n cien, Majöŋ Atem. Bï jɔl Majöŋ. Majöŋ ë mony Pakëër, ku ë mäth ë jɔk ënë. Thank you. Ee yen wek kaman, wɔ bï dhiac kë wɔ lɔ tueŋ, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, Saida. Ku ee nyïïr ke first class, ku yak nyïïr ke Arial Bek, ke kënë kë cuk gam, piɔ̈nda bɛ̈n wɔ cï bɛ̈n, acïn raan cï kɔ̈k lɔ mar nɔm, ku bɛ̈n cuk dhiac kë wäär, ba tɔ̈ mar nɔm. So, yen kë loi rɔt. Man thiɔ̈k, jamda buk gɔl, röt thii, ku bï nyïïr dït bï ja bɛ̈n. Raan tueŋ bɛ̈n Saida, ku bï lɛ̈k wek man adï ke yen, kënë acï gam, ku ë jan kuir buk duɔ̈m acï gam, ku bï lɛ̈k wek thoŋde. Akec thɔn ayï. Yen ka bï bɛ̈n. Akec ë man ë jɔk. The family bä jam lueel bɛ̈n. Pan bäny Athiɔ̈k, pan yï bäny Luil Gäräŋ da Piɔ̈u, Mabiöör Atëm de Mabiöör Malual, Ayaŋ Malual, Kuɔl Bol Ayɔm, Rɛm Riaŋ Jɔk, Mayan na nyin de kuc ku nun col nun, Yar Kuay Agut Agir. Lec ke we bɛ̈n ëköölë. An, ka keny thɔn ayï. Jɔŋde ya ke ë wël walan. So, ya ke, thank you. Yïn kë cïn wɔ bɛ̈ɛ̈i ka nyin ëköölë. So, we ba ke, raan ba bɛ̈ɛ̈i, ba messenger ba lɛ̈k yen, ba ja cɔl ɛ. So, raan buk cɔl ë raan ë pan Agɔ̈th or raan pan Kuɔl, na rɔt nyan tɔ̈ tɛ̈n bï jam. Raan bï bɛ̈n Alɛŋ Atem, bï bɛ̈n ke nyin pan Kuɔl. Tɛ̈n lɛ ready ke nyan pan Biöör abï ku cɔl bï jam. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Nyan pan Biöör ë nyan nyïïr thii. Yen ë kɔc kɔɔr ku tënë. So, anyiɛɛr na tɔ̈ kï bä. Ya piŋ në ɣɛn ë cɔl Akeny Thɔn Ayic, jɔk ke wan man. So yïn bï rɔt lɛ̈k kɔc tïŋ. Yɛn, an cɔl Anyiɛɛr, Nyiɛɛr Atem Gäräŋ Bɛ̈ny. An nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, pan Biöör. Yeah, I'm a young English because my Dinka is not very good. Malesh. But I want to say welcome to everybody. Thank you for coming. Susie, yeah, my sister, she's my cousin. We grew up together and we are family. I'm very happy to be welcoming all the guests today and Jock's side of the family. I accept Jock. I'm very happy to be moving forward with this marriage. Acï piɔ̈u miɛt arëët, na ca lueel ca guɔ gam ëmënë. Ke message bɔ̈ kënë ɛn, last message bɔ̈ kënë ɛn, dɔm jɔk ë nyan, ke cï bɛ döŋ tënë buk baar. So, ënë ke man ë cï rɔt gam ke tik arëët. It's good, thank you. Okay, what you gam? Thank you, yïn cuk leec cä wɔ gam. Aca tïŋ kuɛc cï gɔl, a gɔl kueer piɛth, ku cök tueŋ en ke kuany. Raan bï ja bɛ jai, bï ja këde. Yen raan de jam, Akeny Thɔn Ayic, ë muɔny Juëër Jaŋdöt. Family introduce nhial, ku ja wɔk wɔ yï Juëët. Raan bï bɛ̈n ëmënë, ë Juëët, ë yadë, ë raan wut Gawei. Gawei kënë Jaŋdöt ke aa ke mari ke aa ke cɔl Apïr Wël, can ba nyic, kɔc aa lu introduce ëkööl. So raan ba cɔɔl man bï bɛ̈n, Anyuɔn Kuɔl Mabiöör. Deŋ Adït Awuɔk, agut kuɛɛr ë pul. Deŋ Adït Awuɔk, agut jam Facebook. Deŋ Adït Awuɔk. Wɛ̈t ë tääu. Nyan bï bɛ̈n lɔŋda Alɛŋ Atem, bï bɛ̈n ke lui pan Kuɔl represent. Ya Deŋ Gak, ke bï bɛ̈n ke pan Pawuoi ke lui represent. Ayen, wek kamaan, wek cakë muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. An ee cɔl Anyuɔɔn Kuɔl Mabiöör Deŋ Anyuɔɔn. An ee mɔny Juëc. An ee mɔny Apiɛr Wäŋ, an ee mɔny Gäŋ Wei. So, kaman abï rɔt lueel, ba cïth wɛ̈t yiic, kë kaar ba thɔ̈n yïn, kaman kënë acie këda wɔ yic. So, yen acï lui ŋadï buk kër kɔc kɔ̈k nyɔ̈ɔ̈th, kënë acä kɔc. So, dom rin ku lueel ku gam kɔc, ë thiëk lɔ thïn ë kiɛɛr. Wek cakë muɔ̈th ëbën, yɛn raan jam, an ye cɔl rin Alɛ, Alɛŋ Deŋ Gäk, Gäŋ Bul. Ɛn, an nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, pan Alɛ, pan Pawuoi. Yɛn, an ya cï bɛ̈n kën my big sisters. Oh. Acï nyuc, acï ben nyuc, wa cï nyuc. An ya cï bɛ̈n kën my big sisters, Agɔn ya laat, ku Yar, Yar Deŋ Gak atɔ̈ cin tëtï. But acïn këdït lëu ba lueel thïn, këdït ba lueel ë, Jɔk, yïn ca gam. Ayen, ayen, mani ai. Ayen, kaman yïn ca leec, kënë yï kɔc ka ke gɔl gam wai wai. Kërë kɔc kɔ̈k acï nyɔ̈ɔ̈k, ka ye cɔl aya. Yïn ca leec. Thank you. yen apiɛth, wɔ cath arëët, wɔ cath apiɛth, wɔ gam röt. So kënë acuk tïŋ wɔ kok bɔ̈ wɔ cï gam. Anyway, sign da. Raan bɛ̈n ëdë, man thiɔ̈kë, ë raan wut Juet ëdë, Ayuel Malith Ajak, ë muɔny Juet ë Jak. Ayen bä rin cï lueel. Ɛn ë cɔl Ayuel Malith Ajak, Ajaŋ de Tuɔɔr. Ɛn ë muɔny Juet. Juet yic, ɛn ë Jak Aruɔi. So, ke ɛn cï bï gäu arëët. Aya lueel, nyan kuir, acï gam wedhie, acï wut Jaŋ Dor acï gam. Ku cï wut Gäŋ Wei acï gam, ku cï ja gam en ke bɛ̈ɛ̈i ɛn ëköölë. Amit piɔ̈u yï lueel wëde. Yɛn cɔl Ajak Deŋ Akei, ku yɛn Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku nyin, paan Ayiik. Jai Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Okay, so, I accept. Thank you. Yen kɔ̈k kɔ̈k ke ye Juet ya tën. Okay. So, nyan thiin Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku nyin, but amïth bï dït ba ya tën ka ke cïn jam. Ku ke mɛnh nyandun kɔ̈k kɔ̈k de ye Juet. Okay. So, yen wala. Ee, yen yïn cuk lec mɛnh nyan ke pan aduel piɛth arëët. So, raan bɛ̈n man thiɔ̈kë. Ee na, ë pan ë Jɔŋ Deŋ Yak. Yen ë pan ë Yen jök. Raan bɛ̈n ë gen ayun apɛi. Yen kɔn bɛ̈n. Thank you. Raan bï bɛ̈n tueŋ man ë raan Naar lui, Naar represent Adhiɔ̈ɔ̈k, na nɔŋ raan nyïïr thil bï bɛ̈n bï jam. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek cak muɔ̈th wedhie wek kɔc cï bɛ̈n tënë. Ɣɛn ë cɔl Aŋär Lual Kudiɔ̈ɔ̈r. Ɣɛn Adhiɔ̈ɔ̈k, ɣɛn Kuapiɔ̈u. Wɛ̈t cï tɔ̈ Melbourne tënë abɔ̈ Canberra. So, ke wek paan ë nyan kai, wek cak luɔi welcome. thok duɔl aɣo. Cak lu welcome. Ɛn ë na nɔm yic. Kë buk lueel, na cïn kë dïït. Yeah. Acïn kë dït bï lueel arëët, acän kɔc aa kuc ke guur. Ë kɔc nuan arëët. Acän culture Jiëëŋ cï lëu bï kuɔny. Yen ë kë tɔ̈ wok thïn ka cï wok bɛ̈n ëköölë. So, ɛn mit piɔ̈u bɛ̈n cïn mïth bɛ̈n. Mïth acie dai bɛ̈n ë käŋ yic, lakin ɛn cï piɔ̈u miɛt ëmënë. Ɛn cï piɔ̈u miɛt, kuany nyin miɛt. Raan gɛ̈k tɔ̈ wal yic tënë. So, yen acïn kë dït ba lueel mony ë nya, akïn bɛ̈n akuɔ̈c guɔ̈u, but alëu ba gam cï gam cïn ye gam. Amen. So, ɛn cï gam acïn kë dït buk lueel. Yen mony ë nya bï guɔ̈u. So, acï nyan ë nhiaar, ku bï mïth ë ben nyuɔ̈th wɔ nhïïm, acï gam. Amen. Raan kac ke nïm, an ke jɔ, yen ayuɛt, yen abɛ yen jɔ. Raan nɔŋ kë looi ëköölë, raan cɔl Jɔk, Jɔk Ayak, Yak Nhial, Nhial Mac, man yen ke. Na dhil ke wun ë wac. Yeah. But yen, ë jal dik de. Kën ku ba looi ke këda wärou. So, we cä ke leec aya däŋ ë wɛ̈ɛ̈r wä pani. Ka däŋ yï mɛnh ë mal ën kueer la tɛ̈n. So, acïn ŋeth ë wën ajïth ajïn kur mal pale. An ruäi ya kënë yen. Thank you, we cuk ke leec arëët kaman. Naar en ke nɔŋ lɔŋ dït tën arëët. Athiɛɛi tɔ̈ kënë naar arëët. Na cä gam, acuk gam kënë acïn raan bï bɛ rɛɛc. We cuk lec. Raan bɛ̈n ɣɔn, ee raan, yen ee raan payamda, ee raan wut Jalë, yen ka bï bɛ̈n. Acïn raan jɔ gɔ̈r en. Okay, okay. Okay, raan bɛ̈n, Andrew Col Gai, ke raan wut Jalë, Col thii. Next person, Kɔku, ë raan bï lui represent Kɔŋɔ̈ɔ̈r Biöödït. Kaman yïn ca muɔ̈th arëët, ɛn ke Andrew Chol Gai. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th cï man cïn e tïŋ, wɔ cï bɛ̈n wɔdhia, ku kë bï wɔ ë buk wëëtdu bï piŋ. So, na nɔŋ wëëtdu cï döŋ, kënë ka cï wɔ bɛ̈n ëmanë, ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, wɔ cï bɛ̈n wɔdhia. Yï luelde. Wek ca ke leec, wek kɔc cï bɛ̈n. Ɛn cɔl Abun Dan Atem. An Anyaŋ. Alɛŋ Deŋ Akɔc. Jam. Adhie Nhialic pïïr. Ayen wek kɔc tɔ̈ wek wek mäth ke wedhie wedhie. Wo ya nyiën, an ë cɔl Alɛŋ Deŋ Akuny Adel. But duɔ̈ŋ, abuk dan Atem Agiɛc. Okay, ɣɛn an ë cɔl Awak, ɣɛn an cie Biöör dït, ɣɛn an ë nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r paan ë Biöör. Lakin ɣɛn an ë mɛnh nyan ë Biöör dït. Ye Abul Agɔm. Aye cɔl Bul Agɔm Deŋ Yɔŋ, ɣɛn ë cɔl ë nyan ë Malaŋ Jur Kuny Yɔŋ. So, yen ë ke tëda, wɔ ke kɔc rɛ̈ɛ̈r tënë wɔ kɔc ke kuat ëbën, apiɛth acän bï raan rɔt bɛ̈n aa lueel. Yen Bul Agɔm, ee wën nyan ë Nyiɛɛŋ, ku Anyaŋic, ë ke, ë paan ë Yɔŋ ë Jur Kuc, Yɔŋ ë Jur Kuc ku Deŋ ë Jur Kuc, Deŋ ë Jur Kuc yen ka Deŋ Atuɔŋ Jök. Ku Yɔŋ ë Jur Kuc yen ka Deŋ wook, wën Abuŋ ë Dääu, ku jɛn a Bul Agɔm. So, kënë yen ke ruääi, yen ke të tɔ̈u en thïn. Yɔŋ en adït, ku lɔ Deŋ. Ku jɛn a, yen a cuɔth. Ayadäŋ a yen a cuth Bul Anyiɛɛŋ, abï rɔt jɔ ŋot ke guiir rot ayadäŋ, ku ka ŋot ke Biöör. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ye, ayeku kɔɔr wën bï a raan tök ë jɔ guɔ jam. Ku cïku bï bɛ jam. Ɛn, an cɔl Ayen Acuny Bul, an Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an Biöör dït, Anyaŋ. Acïn kë dït bïku bɛ lueel, ë raan tök ka kɔɔr bï jam, ku na cuk wek rin guɔ bɛ lueel, ka cï rac. An nyan Anyiɛɛŋ. Okay. Ayen. Kë ban malɛn, malɛn arëët cie wok ëbën, wo tɔ̈ ke wo ye. So, acïku mat ku jai, cï ya këda. So, kë yen bï rɔt looi taban, yen ë kööl ë wok wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët, but mony nya, mony nyan Bul Duɔ̈m, ku ye mony nyan Bul Agɔp acï tɔ̈u ë kööl. So, yen aye miɛt arëët wo piɔ̈ɔ̈th, ku we ye malɛn ken ke Bul Agɔp. Ku ye Bul Duɔ̈m aya cɔl Agɔp, because Agɔp yen ke wacda. So, ayeku nhiaar bï tɔ̈u. Ku na ye piny wën technology, ku ye yï Nhialic wën ke dï cï sura de, wala dï cï bɛ̈i technology ke dï tɔ̈u, ago raan awën ku cïn cï man dïn ago tïŋ. Acan ye mony nyandu, ye jɔ gam dï ke kuc guɔ̈p. Kënë cït ba guiëër raan yïn mony nyankä. Malɛn yïn ca muɔ̈th arëët, ë wɛ̈ɛ̈r piɛth ka ca thiic. Raan adë kë lëu bï Thomas Deng Jɔŋ Yak bï kuc, ë mɛnh dït man köölë. Ë raan nyïc kuɔɔr arëët, aya dhɛ̈ŋda ku wɔ ye jalë. Yen ka yïn cï wɔ bɛ̈n ëlä. Yen ka tama nɔŋ de dun wɔ bɛ lueel. An bï ŋoot ka bï jam. Acan kënë acï cä kɔc ë cöör kɔc bï jat ril cï man. Kë kɔɔr bï rɔt looi. Ee, man adï ke yen mony nyan, nyan thiin ë aba rek ke mony nyan dï, lë të ba cɔl en. Acan mony nyandu, ku jɔ tɔ̈u tëdɛn tɔ̈u thïn, ku jɔ jak ŋeec bɛ̈n wek kɔc ruääi kënë yen. Ɛn raan dït, an cie meth, an cï riëëc kënë ke mïth yiic, an cï dɔc dhiëëth. So na ca dɔc dhiëëth, kuan mɛl ënë bul, ye jɔ cï kë ba ŋeec dï, ënë mony thiin, ayen ka ŋeec Bor ëbɛ̈n, ku ka cuk ŋeec wɔ ke, ka duɔɔr në wei. Cï ba jɔ juëër raan ëmën acan ba jal piny. So, anɔŋ kööl dït bï ɣɔl abï wɔ ta, mony nyandu, au mony nyandu bɛ̈n ë kööl, kööl dït yen bï wɔ jäl diɛɛr, këdï në cï wɔ bï bɛ lëu, abï bɛ̈n. Na nɔŋ të dak kë jɔk yïn buk neem ke kööl dït kïn guɔ bɛ̈n. Lakin wɛ̈t akɔɔr ku buk thöl manë, ago kɔc juɛɛr next step, ku gɔl cök. Kë ye bï rɔt looi ɛn, an mɛl në bul, ku ɛn, an jɛ kënë ai riɛl anɔm thïn arëët, kë bï rɔt jɔ looi. Aba jɔ yen nyan ka ëlɛ, yen ka bï wɛ̈ɛ̈r, yen ka bï jɔl a lueel. Ku ɛn, an raan tïŋ ya nyin, ku ja gam. So, kënë yen kë bï rɔt looi. Akurɛn ma yen acam dï bac. Ɛn ya dhuëëŋ ë raandiɛ̈, piny acï raan ë kɔn acï raande, yï raan ëbɛ̈n aya dhuëëŋ ë raande, akurɛn ma yen acam dï bac. Ɛn ya dhuëëŋ ë raandiɛ̈. Thank you. Ee, yen ayï kɔc të wun jak bɛ jat ëlë. Ee, yen abuk lɛ̈k yïn ca leec apɛi. Ee, yen wek kɔc tɔ̈ ɣɔ̈lic. Aye Jiëëŋ lueel ënë, ma le rou thou. Man ye Jiëëŋ alueel, ma le rou thou. Alueel ye meth kɔŋ cä mel ënë ë meth yic. Ku jɔ jɔt jɔ yiën nyan kënë nya bï la dhiëëth. Wo mɛlɛn kën bul duɔ̈ɔ̈r. Wo wën abuŋ ëdä, ku yen acuɔɔr. Ayeku lueel yeku nyïïk awɛ̈ɛ̈r apɛc. Can alɛŋ Majöŋ Deŋ dït atɔ̈ tëdï. Ku akëër Malual Akɔc, ke ke nyïïk dït anyiɛɛr. Awën ya lueel ke nyin nyïïk thii. Ke nyïïk ke yï Deŋ Dɔr Yɔŋdït, taban mïth aa riɔ̈ɔ̈c. Aya lueel kën ke bɛ̈n. Ke suppose bï a nyin nyïïk thii ke yï Deŋ Dɔr, kënë acie wo nyïïk thii ka nya, wo nyïïk dït lɔ ya kër Malual cök. But awën cïn nyan thiin anyiɛɛn tɔ̈u, yen acï wɔ yiën fursa ya. Ai, wo ë tääu barlaman nya, aya däŋ. Ake ye duïn abuŋ ë dääu. Adaŋ kë cï mïth gɔl wën kënë wek kɔc kuɔ, wek ke kɔɔr bï ya looi, because wo Jiëëŋ, wo cï jam ke nɔ̈k. Alueel raan tök bï jam thɛɛr ke ŋuan, yen bï këdïït de Muɔnyjäŋ tɔ̈ ɣɔ̈l yic ëbën yen bï lueel. Acie yic, acie yic, wek kɔc kuɔ. Awën ë bï ku lueel, yes, aca gam, ku lueel yï culture kɔɔr bï rɔt waar, yen kë bï. Wok acï jam ke nɔ̈k, bï jɔ atɛɛr, aba cïn nɔm. Awën mïth awën gɔl jam, wek cï ŋiɛc jam arëët, yen kë kɔɔr bï looi, culture kɔɔr bï ba waar. Ka ta cï jam ke nɔ̈k. Ye kë piɛth jɔ tɛɛr, ye kë rac tɛɛr. Awek wek kɔc wën gɔl jam, Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Yïn abuk ëdä, yïn ba jɔ lɔ̈ŋ mɛnhkäi. Wo mɛlɛn kën buk duɔ̈ɔ̈r. Mɛn cï amuɔny nya lieu. An raan Nairobi dï 95, aŋic Deŋ yak apiɛth. Ku aŋic ayak anhiaar. Bas, thank you. Aba dem ko. Wanya nya malec. Dem ya. Ba yaŋ nhial, wo kɔc ke Nairobi bï 95. Oh, wala ma kure. Wala ma kure. Oh, wala ma kure. ŋic cï dhiɔp. Ku aya ŋic cï dhiɔp. Ya ŋic cï Madiŋ dia man guɔ̈ɔ̈r akuaŋ wa. Ku aya ŋic cï dhiɔp. Ee, yen aya ke nhial, yen dhiëth mɛɛn, ku dek nhial wɔ kɔc ke Nairobi, 95 cï man cän e lueel. Ee mony nyan Bul Duɔɔm, de Bul Agɔp. Acan wek kɔc kuɔ wok kɔc tɔ̈ Australia tënë, alɛ raan däŋ riëëc ke yan wän ku luɛl bäk raan, ɣɔn thɛɛr can aa gɔl nyan Kiir Maar ku Kiir Malual, aa nyïïr ke ciëk aye luel nyan ŋɛ bï thiaak. Ëmɛn wo generation kënë man cï wo nyïïr bï ya cä diäk awek ku buk ŋö looi. Ee mony nyan Bul Duɔɔm ë kënë. Nyan Bul Agɔp, ayïn abuk këda, ke ye kïn mony nya ja tïŋ guɔ, acan ee yic de abuk wän en woi lɔc mony piɛth wën ë laath apiɛth lɛ̈k. Mɛn ee mony kura ita de ŋa mony ril arï yïn abuk abuk. Ai, wa cak lɛc Nhialic abï tɔ̈ kënë wek. Apiɛth Nhialic bï mony nya malec. We cuk leec arëët, kë cuk tïŋ manë, na nɔŋ kë nuan wɔ mia, wɔ bï ya lɔ nɔŋ malɛn, en ke kë ca nyuɔɔth mat kɔn. So, yïn cuk leec arëët. Acï lueel ënhiɛ, Bul ë cɔl Bul Agɔp, Agɔp ë Deŋ ë Yɔŋ. Ë Yɔŋ ë Jukuc ku Deŋ ë Jukuc ë yic ɛn, wun cïn nyan thiin abï lueel. Yɔŋ ë kadït, ku lɔ Deŋ. Wo paan ë piŋ ë cɔl Nyankir Lɛm, Nyankir Lɛm Apiöök, ke nyan kɔn ë kɔn. Nyan Mel, Mel në Gäräŋ Mabiöör lueel yen. Ee yen wo cï gam. Thank you. Wo cuk leec arëët. Ole ŋö wa yï manyaka? Ole ŋö wa yï madha tiɔl gwe? Nyan kɔn ŋɔr ë nɔm wɔ. Nyan ca ë nɔm wɔ. Nyan jɔl wok ë nɔm wɔ. Anyin luɔl ayo aida. Anyin luɔl ayo aida. Ë abul yɛn wɔ. Wa ya Daud ye. Baba Kuyo. Wek ca leec. Rɛɛr ë tik arëët ë dhul nyan Amadhau. Deŋ ayen wa yen ke ŋuan ajël dït cï man guɔ̈r ë juëc. Ku guny ya ca wan ba yen nyan ë luel aya. Adï ciɛɛŋ cï man ë kër James. Ë Deŋ ë ke yïn ë wɔ. Ram bɛ̈n alɔŋ nyïïr thii, ë ram bï representing Padɔl. Luɔn ë Diŋ Aruɛc. Pin Production. Manyang mara unda pin pe jam go brum to. Unda na wel da chi kang chu jang di da ya. Undi da na war da. Unda chu manyang mara unda pin pe jam go brum to. Unda na wel da chi kang chu jang di da ya. Undi da na war da. Unda chu manyang mara unda pin pe jam go brum to. Unda na wel da chi kang chu jang di da ya. Undi da na war da. Unda chu ni. Unda di cha ke ya pyo ba chi pyo tiel. Ya la de ga bin ma la ru. Wa de ra na du. Ya mu ba chi ru ji ni ya da ya. Ba ro ya do wa ko wa ko. Lele kɔma, yen kɔma. Ti jari ye ja ku ka mu shin pyo. Ele yo wor yo, ta rum da ka te wodi. Da re ku lo da kan yo. Aku ji bi yan tin na ka ye ku lo jam mo. Kan wo yo ko yo yo ka ye na. Ni da ye na na. Ya ra ni cɔl Jɔŋlei. Cɔl Ŋɔ̈nɔ cɔl Jɔŋlei, raan ë Mary Madiŋ. Yïn jal rin ke wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r rin kuɛ̈n, ai ka ke baai ëbën, duɔ̈r ë biöör ë bï bɛ̈nydïïtda. Cä wɔ yen ë bɛ̈nydïïtda. Mat ka Jɔŋlei, cɔl Ŋɔ̈nɔ cɔl Jɔŋlei, raan ë Mary Juba. Yïn jal rin ke wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r rin kuɛ̈n, ai ka ke baai ëbën, duɔ̈r ë biöör ë bï bɛ̈nydïïtda. Cä wɔ yen ë bɛ̈nydïïtda. Mat ka Jɔŋlei, cɔl Ŋɔ̈nɔ cɔl Jɔŋlei, raan ë Mary Madiŋ. Yïn jal rin ke wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r rin kuɛ̈n, ai ka ke baai ëbën, duɔ̈r ë biöör ë bï bɛ̈nydïïtda. Cä wɔ yen ë bɛ̈nydïïtda. Bandara de jɔ bï ŋuan biɛr wëër maŋare. Bandara de duɔ̈ɔ̈r ë cuk ë baai gaŋa. Bandara de jɔ bï ŋuan biɛr wëër maŋare. Bandara de duɔ̈ɔ̈r ë cuk ë baai gaŋa. Waye baai gaŋa. Bandara de nɔm ciɛɛr, waye në wël wël, bandara de duɔ̈ɔ̈r ë cuk ë baai gaŋa. Waye baai gaŋa. Ayuk lueel ya dɛ̈ piny acie tɛ̈m kɔc nïïm, so din da ya dɛ̈. Ayo, bai ka keda, pana wër nyucu, bai atɔ̈ wɔ cin, pana wër nyucu. Ye wën kër ka nɔm na wut ai, ye rɔt ë cɔl bai. Kë cïn a wër ŋuan ariɛɛc na la jal. Wïc na ye wën jɔt, ye wun a lam në gɔŋ pan de yuɔɔr. Awïc wɔ cieŋ bai. Wɔ thok luɛɛth ë wek. Wun la tɔ̈ wɔ guɔk thic. O piny acie tɛ̈m kɔc nïïm, ee raan atɔ̈ wei rëër kɔ̈k bï a wan wei nyin, ee raan kat acï la ku dur anak acïn. Ye piny acie tɛ̈m kɔc nïïm, ee raan atɔ̈ wei rëër kɔ̈k bï a wan wei nyin, ee raan kat acï la ku dur anak acïn baai thïn. Wan thiëëc ma töŋ dït man cïn rëër de. An cïn alama thiëëc ku ma ye yuar ke din je ba, yen bol te ŋic lel ye raan liɛr. Cieŋ rok kɔn kɔc, kɔn aler kuany. Aye kɔn kɔc, kɔn aler kuany jɔc. Aye kɔn madaŋ awok, kɔn aler kuany jɔc jam. Thank you, James. Ee yen, kë tueŋ wac në leec acan cï wɔ bɛ man nïïm, në ëkööl cït ëkööl, can yen ëkööl piɛth. Ëkööl piɛth arëët nɔŋ wɔ ke wɔ ye paan Jalë, ku ka piɛth ya arëët nɔŋ wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. So, Nhialic abï tɔ̈ kenë wɔɔk. Rin cä, ɣɛn ë cɔl Peter Nhial, Nhial Kuany Aguet. So, rin kɔ̈k nyic ɛn, ɣɛn ë cɔl Mony Anɔŋ Bek, ke ka rin cïn kɔ̈k nyic ɛn yata. So, yïn Aluɛt, a tïŋ acïn kë buk lueel arëët, because yen ë kë bɔ̈ kë bɔ̈. Ku ke bɔ̈ kë bɔ̈ të wën, ku wɔ kääc wan yïn, or wan raan cït man nyan kuc ke cïn nyin yic, lɔ kiir. So, aya tïŋ, gäm bɔ̈ kë bɔ̈ të wën, na nɛŋ kë ba jäl bɛ cuk lueel, ka kuɔi ba jäl bɛ cuk gɔl dɔm man ka mɛn kɛ. Aye. Wek cä ke muɔ̈th wek kɔc ëbɛ̈n, a raan kääc tën cɔl Aluɛt, Aluɛt Diŋ Aroi. Wën nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Aroi. Thank you. So, aye lueel nya raan cït man Thomas Deng, yï kɔc kɔ̈k lɛ̈k akuc gööl, lakin yen ë raan nyic. Ku yen ka cïn wɔ bɛ̈i ɣɔn ë cï kënë. So, acie raan thiin wën koor. So, ya tïŋ, bɛ̈t yïn dhiɛl gam man kɔn ë cï gam acïn kë buk lueel. Ya kööl bɛ̈n tueŋ, yen buk cɔl Nhialic ya të buk dhiɛl ke tiit kun pial guɔ̈p. Ee yen. Ë dït abï anyways, but kɔc acï ŋiɛc jam wën ëbën. Dɔŋ ë bɛ̈i rɛ̈ɛ̈r ayï juɔ̈ɔ̈r wɔ leec agut macaar ë gäi. Na yuel awëri wee wunda ë ciɛɛr ke koor kuadït. Lianda ku ba kul ë dɔŋ bɛ̈n ë thöŋ ke wɔ dït. Nen ë gɔl ma ke kua but amɔɔr ma jɔk acie riɔ̈ɔ̈c ë dɔŋ. Ŋïn jɔl ma gɔ̈ɔ̈r ë tuŋ thok kua puɔc. Thac ë rundɛn amuɔk kɔn ma lɔu kën ajak. Wai baai tiit, ye ŋa ye rɔm looi wei yic awɛɛra? Ŋɔɔm apath wä ŋɛɛny an cïn kuɛl nɔŋ wek, baai cï cieŋ riɔ̈c ke lueel ka cie kac dhïn. Duŋ agal ayuk thɔɔk ke duŋ padiɛt, ku rath ada kuai dhiŋ. Thank you, thank you, Agent Paul. Okay. Kënë ka. Madɔl acie wun ë gɔl abac. Madɔl acie wun ë gɔl abac. Ɣɔn nɔm jɔŋdɛn ë cɔl wut Kɔŋɔɔr cä tëëk. Madɔl akïm ka riɔ̈ɔ̈c ë cäŋ thɛɛr ɣɔn ë, ma wun ë col wäär acï raan liu ë tuŋda yic. Tuŋ anaŋ yic Pareŋ, tuŋ anaŋ yic Kibata, ku ba wïïr wai jäŋ bï lɔ wai. Eye, aya luel wënë. Kɔc aa cï bï wën apiɛth, ku raan ëbën acï gam. But wɛ̈tdun wën, dït a wɛ̈tdun dït abɛɛr, but kë cath apiɛth, ye thöl apiɛth. So I think kë bä rɛɛc ëtënë, wël cä ke lueel. Hey, and thank you. Aye piath rem aliandɛn ba tɛm ënɔm. Ayï mi lil, ayï mi dak can dɛɛr ɣɔɔc ë dan cï man caal. Ë nya ɛn nyuɔc ë gul en. Na gul en nyin ke yïn ba wac ë ŋut ya. Ca gam an ye nyïïr kɔc puɔ̈u ku mariarɛ. Dawun bul ë jäŋ ayö dït, dawun bul ë jäŋ ayö dït, wek guɔ, wek guɔ dït ku rɔt dït na yɔ̈ɔ̈k ŋäär. Dït ye jɔl ë goi goi ku ke je mɔr raan mɛn ma wut wɛɛr ke bɔ̈ jai ke ke ɛn thoŋ wän. Ko na la wɛɛr ɛn thoŋ wän liɛɛr bɛ̈nyda na pal ayic ɛn thoŋ wän. Ayo na wɛɛr ɛn thoŋ wän liɛɛr bɛ̈nyda na pal ayic ɛn thoŋ wän ma töŋ dït. Aya lir kuany wa ye. Thank you, Jale. Wak dhiac wala program da. Raan bɛ̈n wën side da ë wac. Acol Yaŋ Jɔk ke nyan kënë Deŋ Yak. Ë Guala. So ë wac ka bɛ̈n. Jɔk Bol Mayɔm. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn ye cɔl Jɔk, Jɔk Kuɔl Mayɔm. Ɣɛn ë mony Gɔl Acuɔɔŋ. Nyin ka cä ɣɛn ëmanë, ee nyin ë waac, Acol Yak, Yaŋ Deŋ. Acol Yak, ee nyan kënë Deŋ Yak, anɔŋ wɛ̈tke. Anɔŋ Aliɛɛr ku Maluak, mïth kɔ̈k aa jäl ciɛɛl, ku kɔc ke kerou atɔ̈. Në piɛth de Juëc, ku dhiëth cïn Acol dhiëth kenë mänh Deŋ, aŋoot ke ba lɛ̈k yïn nyan kuer, ake nhiaar röt ke yï Deŋ nyan kënë. Aliɛɛr yen ke bɛ̈ny, ë tɔŋ kɔc col ë kuac ëmanë, ku ɣɛn ë raan kɔc bäny ë kuac. Aka tɔ̈ baai, ee wën ë nyan pandu. Wën ë wai, sorry. Maluak, yen ye Nathaniel Pany Anyaŋ. Ë cï Deŋ Yak dï baai. Ee piɛth de wurɔ̈ɔ̈du, kë cï looi paan nyan kënë. Go lɔ ku dï Maluak dï baai, ku bï ku tɛ̈ɛ̈u school yic. Maluak ke Maulana, tɔ̈ Juba manë ke lui. Apiɛth tɔ̈ kënë wɔɔk paan nyan pandu, ke wurɔ̈ɔ̈du yen ke bï yen, ku ke rɛ̈ɛ̈r kenë wɛ̈t ku baai Nairobi. So yen ke ŋaar ba lueel kënë. So yïn kaman, yïn bï jäl atueŋ. Raan bï bɛ̈n next, nyin ë wac, representative from Ayual, ku yen a Kenya Dhiu. nyucku piny math. Amanda ë lɔ. Kë bï rɔt looi. Akuɛi wek, wek kamaan, wek anɔŋ time. Apiɛth can agoku time ŋic. Can man aya thaa 11. Wɔ nɔŋ wun ë nyïïr diäär akën jam. Jël awɔ. So atɔ̈ ke ɣöl yen thiik thaa 1. Cï të nyiëc yen Queensland. Ke ke döŋ only 1 hour. So na tɔ̈ ya, ke jam abë kɔ̈u teem. At least place. Maybe bï aya raan akër ke, or nɔŋ raan ë bɛ̈n. Ku bï jam wɛl tɛ. Can time atɔ̈ kën week. Acuk nhiaar can yen ago wɔ cou. Ke dhiau kën thök jam. Piɛth buk löŋ raan tök, raan tök. Ku dik can agoku pol. Wek bï la tueŋ. Rɔŋ Bul Duɔm ɣɔ̈ɔ̈r agut cï miäk duur. Dun diɛɛr. Ee yen, thank you, wek ca keek leec. Ɛn amëric jɔ ka keek lueel. Ɛn ani cɔl Akii, Akii Manyaŋ, Manyaŋ Deŋ. Ɛn ani nyan Nyuak. Ɛn ani nyan Payam cï lɔu lueel. Payam cï lɔu lueel, ke ɛn ana yuäär. Dhiën cïn aya dhiën thïn ayuel. Ani nyan paan yak. Adïn awën ɛn ket tënë, ë dïn adönydi. Ɛn ë tik adï. Yen, ɛn cï bɛ̈n, ɛn cï jam yïn jɔk, yïn ca muɔ̈th, yïn ca welcome. Paan Bul Duɔm. Yen kënë atɔ̈ ya. Ɛn, kë jɔ ɛn ca kääc tënë, ɛn an waac. Ayen, ala Kiir Duɔm. Aliu, ku raan cï tääu bɛ̈n Nyilec akën bɛ̈n. Ee wo kɔc wac dït paan Bul Duɔm. Ɛn nyan wɛi ë kuel. Ɛn ani cɔl Akeny Adhiëu. Dhiën Bul, Bul Atem de Biöör. Biöör Yuɔt. Nyan Kuer, aye cɔl Kuer. Kuer Bul, Bul Duɔm, Duɔm da Jäŋ. Jäŋ de Biöör Yuɔt. Ë ka ye wo tak. Yen, ɛn ke cï bï gääu. Ɛn an raan kɔc ŋuɛ̈n, yïn jɔk. Ku ruääi aye yïn jam në nyinde yic. Ku na ye nyinde yic, ke ɛn acï lëu ba kɔ̈ɔ̈c ëtënë. But ruääi yïn kɔ̈ɔ̈c, because Kuer ë mɛnhdï. Can mɛnhdï anëŋ ɣɛc ke Kuer. Or anëŋ mɛnhdiën wär Kuer. Atɔ̈. But na ye ruääi, ke yen acï ɛn cä jam ëtënë. Ɛn acïn kë ba lueel. Wek duɔ̈kkë bï gäi, yeŋö, yen Keny Manyaŋ, yeŋö yen jam cï kɔc awën? No. Can kɔc awën ë kë mïth. Ku manë, ɛn ë miɛt piɔ̈u tënɔŋ ɛn. Yan luel ake miɛt piɔ̈u tënɔŋ ɛn, mɛnh col, ke ye mɛnh de paan de Thudan, ku cï mɛnh kënë, ku cï tïŋ, ke ke wo mïr piɔ̈ɔ̈th, ke wo ye kɔc ke dhiën mïth. Ayen kënë, acïn kë ke jal lueel. Ɛn Deŋ, ɛn Jɔŋ Deŋ, yen aca gam. Correct. Yen gam. Ku mɛnh de Bul Duɔm, ku bɛ̈n tïŋ, ke ɛn an mit piɔ̈u. Ke cie mɛnh Bul Duɔm ë adäŋ ku ye mɛnh col, ke ɛn an mit piɔ̈u. Yen ku cïn këdït ba lueel, yen ɛn cï jɔk, aca gam. Ɛn cï piɔ̈u miɛt. Nyanda ë thiëëk wɔ ŋeec, awɔc ë bɛ rëër wacin diäär. Yuɔɔr an jamda thiëëk wɔ ëbɛ̈n. Jam rac ka yök rɛɛc cɔk raan macar, abuk lony ë lɔk abï nɔm lɔk gut. What is your what part de ya? Riëëc piath ëbɛ̈n aa jɔk waŋ le ɛn wac Makuei. Riëëc piath ëbɛ̈n aa jɔk waŋ le ɛn wac Makuei waŋ le. Ku jɔl nyan liɛl lɔɔr ë waŋ le, ku jɔl lɔɔr liɛl lɔɔr ë yunda deŋ Maketh lɔɔr ë nyan aya ke kai wɛl wɛl. Ke ya ke lɔ bï lɔɔr liɛl biɔk, ku jɔl lɔɔr liɛl lɔɔr ë yunda deŋ Maketh lɔɔr ë nyan aya ke kai wɛl wɛl. Ke ya ke lɔ bï lɔɔr liɛl biɔk. Aye luɔny wun, nyan rande we ye lo, aye luɔny de. Nyan rande we nyi kaŋ, aye luɔny wun. Nyan rande we ye lo, aye luɔny de. Aye luɔny ayen, aye luɔny de. Awun ye. Athɔɔc acanyi, athɔɔc acanyi. Oh, Athɔ̈ɔ̈c acä nyic, athɔ̈ɔ̈c acä nyic. Athɔ̈ɔ̈c acä nyic, athɔ̈ɔ̈c acä nyic. Athɔ̈ɔ̈c acä nyic, athɔ̈ɔ̈c acä nyic. Aya ila aca kɔɔr. Aran maŋar acï kë nɔm dou. Aca dun jun program da wura yal ya looi. Ana ke ka ben acɔl ale rot ciëën. Awɔ nɔm ke wok ke bɛ̈ɛ̈r paan ciëën. Aca riɔ̈ɔ̈c aba thar gua̱a̱th wek ke diäär kë. Aguɔ wun la kɔɔr, aguɔ wun kɔɔr. Dɛ̈k acï riɔ̈ɔ̈c kɔɔr muɔi. Abï yam ca kɔɔr. Thank you. Wɔ cï thök kënë wek ke wɔ ye nyïïr thii, abuk jal wek hand over nɔn nyïïr dït kuɔ, aba jɔŋ Ajäŋ kuɔ, ja Ajäŋ aba bï come forward.